Ok, awor sí, na mi wak. Um, segun mi ku sí, sí, Fernando Tulio, nos ta bek. Welkom, bon minister, ku nos un bes mas riba otro programa aki nan, riba entrevista ku nos tin ku switch e mente masha lihe mes awor aki, paso nos ta sali fi politica, pone politica completamente un banda, pone formacion un banda, nos papia riba por ta algo tog ku ta djis mishi ku politica, pero mas bien maneho di deporte, kiko nos pais tin mester pa maneho di deporte proximamente. Um, un dje kosnan ku ora papia di deporte semper bai ta bin bek mi dilanti ta kon tur aña den e periodo promé ku vakansi a bin masha hopi notisia mes den korant ku tal i tal team no por bai afó pa motibu di no tin fondo. Gobièrnu a primintí tantu sèn pero no a log, no a kumpli, p'esei tal i tal team no por representá Kòrsou. Anto pa nos skapa e kosnan aki shona nos mester di maneho den deporte. Anto mi a disidí aserká un amigu di mi, no ta deskonosí den e plataforma aki, no ta deskonosí den mundu deportivo. Siman pasá nei el a kaba di pone un hazaña huntu ku Ryan de Jong den e mundu di kayak. Anto e intenshon ta pa nan a lo bai un hazaña muchu mas grandi, pero esei di mi situashonnan, entre otro di covid, a pone ku awor aki no por a hasi esaki. Pero mi ke bai hopi dip den e materia di maneho di deporte aki na na Kòrsou. Ami, òf na Kòrsou, ami no sa masha di deporte, Mi tabata un deportista hopi aña pasá, awor mi ta un komista, pero mi stima si papia riba e kos aki pasobra mi sa kon importante e ta pa e hóben, mi sa kon importante e ta pa desaroyo di un komunidat. Promé ku mi introdusí mi invitado, mi kere pidi bo pa bo share e programa, share e programa aki pasobra ku nos mester pa hopi hende mas wak i komprendé e tipo di programanan aki. Awor ku pek Of ku pek no ku sey nos di masha hopi hende mes ta wak, ma mira patras di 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 kortina tin algun mil hende ka wak kaba. Pues awor aki mi ke mira tambe ku ora nos baki ratu nos tin un kantidat rèkòrt di hende ka wak e programa aki tambe. E ta importante pa si bo tin amigunan den politika, si bo tin amigunan ku ta den formashon aktualmente, tur e nòmbernan ku ta wòrdu menshoná pa posibel minister di enseñansa ku ta enkargá ku deporte pa nan wak un programa asina aki. Ke mende ku e programa mand'é na WhatsApp pa nan, fe ora nan a bin bo kas pidi bo vota pa nan, ta nifiká ku bo tin nan WhatsApp, ta nifiká ku bo tin kontakto ku nan, awel mand'é. Ta importante no den koalishon òf oposishon, mand'é pa nan pa nan por mira i sa mas di e tipo di programanan aki, pasobra ku e programanan aki Nos ta crea e stabilidad cu nos mester den maneho di nos pais. Nos tin mucho tirador para riba diferente stoel sinta, anto nan no por yuda pasobra nan ta logra convence hende pa pa nan por sinta riba e stoel, pero nos mester duna nan e informacion corecto pa maneho. Papiando di esaki mi no tin introduci ainda mi invitado, mi ta bay splica bo di mañan cu Dios ke, ora cu mi colega Netty ta bay tin den programa di parti bo lider, señor David Dick. Un bankero ku un karera profeshonal den polítika i deporte, un ferviente luchadó pa pais, liderazgo den mundu di globalisashon. David Dick lo ta e invitado mañan ku Dios ke den otro edishon di Di Parti Bo Lider. Awor aki sí, awor sí ta ora pa nos ban introdusí nos invitado di awe ku ta Anthony Guillermo. Si bo sinti mi usa otro nòmbernan No wòrdu bo kabes paso Anthony ta un amigu personal e ta di mi ke mendi Anto kon ta ku bo? Kon ta ku bo? Si. Javier kon ta ku bo trankilo ma mira ku awor aki mi mic a wòrdu kita for di mute dios awor ki nan ta tende mi. Bonochi pa abo na Hulanda i un bonochi na tur esnan ku ta wak nos sigui nos skucha nos awor aki na Hulanda. Ma dun bon tardi pa esunnan ku ta na e banda aki di Reino Hulandes kaminda ku solo no a baha ainda, pero kaminda ku si ami sintá den mi balkon aki, mi ta mira un par di nubia skur ta pasa riba nos e awaseru. Anto bo por interpret'é na dos manera. Bo por interpret'é ku ta nubia skurnan ku ta drif pasa riba nos pero bientu ta karga nan bai kuné, òf bo por interpretá nan ku ta e awa ku ta bendishoná nos pida baranka aki, anto ku ta laba nos for di kosnan ku nos no tin mester. Either way kon ku bo mir'é, ami semper mi ta mir'é komo un algu mitar yen i un kaminda mi reglase komo mitar bashí. Sigur, esei ta sigur. Esei ta un karakterístika di bo esaki ta semper bai. E e na mi na mi vertale den den forma ku nos ta papiel esaki ta e posibilidatnan ku abo ta buska den tur kos. Anke kos ta mustra, e kos ta mustra sukú, pero bo ta krea buska un posibilidat den tur kos ku presentá den bida. Endo nos a bisa nos a di deporte, primero ku nos kuminsá di deporte riba maneho, bosan tabata tin un hazaña ultimo ultimamente aki, bosan a kayak rondó di Kòrsou, kòu bai ku esaki? Nos a wak, e manera ku bo a deskribí ei, nos a, nos intento, nos intenshon tabata ta pa nos kayak rondó di Kòrsou. Ryan de Jong tin na dos okashon, el a yega di hasi el a kaba. El a kayak pa un bon meta, el a kayak rondó di Kòrsou, pero bayendo pa riba pa bin pa bou bèk. Esei mi ke men di ku el a kayak bai den direkshon di Oostpunt. Anto na e parti nort di nos isla, e parti kaminda ku e koriente ta basta fuerte, e bientunan ta basta fuerte, einanan el a kayak bai pa bou, bai direkshon di e noortkant, wat direkshon di Watamula, el a bai ku e stromei, ku e koriente i e bientu den su lomba. E biaha aki nos intenshon tabata ta pa nos a kayak kontrali, kontra di e koriente fuerte riba noortkant ei i kontra di e bientunan ku nos ta enkontrá riba noortkant den e temporada di kuaresma aki. Nos yega hopi leu, Nos yega hopi leu, realmente hopi leu. Nos a yega te na Playa La Canoa. Nos a sali riba un djabièrnè nochi nuebe ora despues ku nos a haña tur e permitnan nesesario. Pero djasabra anochi manisé djadumingu e overgang ei, diesdos or di anochi pa te eksakto diesun minüt pasá di diesdos di djasabra pa djadumingu, Anochi nos mester a tòg yega na e konklushon ku e sirkunstansianan ku nos tabata hañando na altura di Playa La Canoa ei, nan tabata bezig ta stapel òp den nos kontra i tabata ta representá peligernan ku no ta peligernan ku tabata responsabel ku nos a sigui. Tabata inmensamente sukú, esei nos tabata sa, ta kos ku nos tin eksperensia kuné. Naturalmente bo tabata tin un koriente sumamente fuerte kontra. Nos a batayá sinku ora kontra di e koriente i keda pará práktikamente na e mesun kaminda, no ta bai ni dilanti ni patras. Pero e lokual ku realmente buta ku nos mester a kòre òf tabata ta ku nos a mira un mal tempu ta bini den nos direkshon, den su kui nubianan kargá ku awa, anto den nan weerlicht tabata bai bin. Weerlicht riba awa ta sumamente peligroso, e ta suma, sumamente peligroso, tabata e punta di mas altu E ta buska abo pa kue i bo dje sirkunstanshanan ei bo no por ta, bo mester gewoon sali. Kustwacht tambe tabata monitoriá e asuntu basta ratu kaba for di banda di sinku or seis or dje tardi, Kustwacht tabata monitoriá henter e situashon. Nan a ekspresá, nos ta tin un vògboot huntu ku nos, nan a ekspresá na vários okashon a ekspresá e preokupashon pasobra e koriente tabata ta realmente fuerte. Koriente riba su mes nos no ta preokupá kuné pasobra ta ta parti di e kálkulo ku nos a hasi, pero ora ku e mal tempu si a presentá esei si tabata ta un faktor ku tabata representá demasiado peliger, anto esei a bira e motibu pa nos a kòle òf. Mas importante ku e hazaña riba su mes, Javier, mas importante ku e hazaña riba su mes, ta eigenlijk pakiko nos kier a hasié. Nos ta biba awor aki den un temporada kaminda ku nos ta pasando den hard time, nos ta pasando, nos ta pasando den basta hardship, anto mi no ta referí solamente na e pandemia, mi ta referí na un kantidat di kosnan ku ta sosodé awor aki pareu riba nos pida baranka huntu, anto kaminda ku nan ta representá desafionan ku si nos no pone nos kabesnan pareu, Si huntu nos no junta lokual ku ta uni nos i no lokual ku ta separá nos, no diferensianan ku ta separá nos, pero hustamente kosnan ku nos tin en komun, e koriente ku nos tin kontra di nos awor ku e bientu fuertenan ku nos ta enkontrá komo komo pais, komo pueblo, komo individuo, komo hende, komo mama, komo tata, komo yu, komo familiar di bida baranka aki, si nos no junta huntu, nos no ta bai sobrepasá nan. Anto ku ku e hazaña ei e lokual ku nos tabata kier a hasi, ta eigenlijk manda un señal di positivismo un siman promé ku nos tabata tin elekshon i ku e tende mensen, nos por. Nos por traha huntu ku otro, nos tin ku traha huntu ku otro, Nos por ta di diferente, diferente, laga mi yam'é adres, nos por ta di diferente huki of di diferente interes, pero tin asina tantu kos ku ta mara nos huntu komo, komo yu di Kòrsou òf komo hende ku stima pida baranka aki. Laga nos ban fiha riba esei, anto laga nos ban hasi lokual ku nos tin ku hasi pa nos yega sano i salvo e otro banda. Esei tabata ta e intenshon, anto pa pa un korto tempu durante ku nos tabata ta bezig ku nos hazaña, nos tabata bou di impreshon ku e energia positivo ei nos a sa di liber'é tambe. Sí. Bon, mi tin ku bisa ku kòrda bon, ami ku bo tin segun mi dos aña na e kaba ta papiando riba e e hazaña aki, mi ta kòrda mi ta riba un warda um, na April bai yama mi riba nochi, nos a papia basta laat riba bosan bosan intencion original ku ta mucho mas grandi ke esaki. Anto mi ta mi ta spera nos kana yegi nan. Wak intencion general mes, tin tin hende awor aki ku sa di dje kaba e proyekto grandi mes. Proyekto grandi lo ta un proyekto ku lo hiba nos tambe laman pa kuater luna largu, kisas mas, kisas algitu ménos, pero muy probablemente mas. Anto, mi no ke bai den hopi detayes riba dje ainda, nos ta warda na e momento ku ta adekuá nos lo lòs den su totalidat, pero ya, e situashon manera ku Covid ta awor aki, Den hazaña grandi Inglatera ta bai hunga un ròl hopi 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 importante, e tin un ròl esensial den dje. E manera kon Covid tin nos nos mundu awor den su gara, ku e tin Kòrsou den su gara, ku e tin Inglatera, Europa den su gara, e ta e motibu prinsipal pakiko ainda nos no por launch e kos grandi. Pero e ta bin, e ta bin, ami tin konfiansa ku mundu i huntu ku mundu siensia I kisas den e kisas hòmber ku e siensia i mundu huntu nos lo logra haña un manera pa nos atendé efektivamente i efisientemente ku Covid. Anto na e momento ei den e laga mi yama kisas orden nobo ku surgi ei nos tin oportunidat atrobe pa nos pone nos pida baranka di manera positivo anto krea esei ta nos meta Ryan ku mi. Krea energia positivo, energia ku ta krea espasio pa nos por traha riba e pida kosnan ku nos tin ku traha riba dje, riba e pida baranka aki. Awor, e e lokualnan ku nos tin ku traha riba dje, un di nan ta maneho. Nos tin, ami ta konsiderá ku tin hopi kos reglá den deporte, Pero tin hopi kos no reglá den deporte. Ora mi a introdusí mi a bisa ku, por ehèmpel, kuantu organisashon bo mes ta yuda skibi plan, bo mes ta yuda den diferente área, den diferente organisashonnan pa ku deporte. Bo ta komentarista, bo ta coach, bo ta deportista bo mes, bo kurason ta bati pa pa deporte, bo kurason ta bati pa maneho di deporte. Kon importante ta ora un pais tin su maneho di deporte bon reglá, Anthony? Pa bo sa, bo sa, bo sa um, Javier, ami ku bo no ta promé bia ku nos a kòmbersá riba maneho di deporte. No ta promé bia. Um, i kisas tampoko lo no ta delaster bia ku nos lo toka e tema deporte, um, deporte ku ta diri, òf maneho ku ta diri, dirigí riba deporte. Um, atraves di bianan ku mi a kombersá riba e tópiko aki, i ora ku mi ta skucha tur e diskushonnan ku nos tin na Kòrsou, um, eigenlijk kisas, Javier, nos mester bai un trapi mas alto. Nos mester kuminsá na splika hende kiko ta maneho, ke palabra maneho riba su mes kier mendi. Si bo no komprondé kiko ta maneho, kiko e palabra maneho kier mendi, mi por splika bo djawe te mañan Kon importante e ta pa un área, e por laga e ta área di deporte, e por ta área di agrikultura, e por ta área di planifikashon, e por ta área eskolar, enseñansa. Pero si bo no komprondé riba su mes kiko e terminologia ta para p'e, maneho ta para p'e, kon e ta funshoná, na ki manera e ta originá, na ki manera den nos pais nos ta nos ta yega na na konklushon riba ku algu ta maneho si òf no, si bo no komprondé e pida ei, nos ta keda eternamente den e diskushon ku nos tin na Kòrsou aki, kaminda ku nos ta bisa no, no tin maneho, e ku no ta sirbi, e no ta kiko, e no ta torna, e no ta borde. Anto, bisando esei, mi ta bisando bo ku òf mi ke pone, mi ke kuminsá na pone e promé kos ku mester ta hopi klarito pa nos. Maneho ta un eskoho. Maneho ta simplemente e lokual ku mi a buta riba papel kaminda ku mi ta splika un eskoho ku mi a hasi. Anto mi ta splika solamente mi a kis pa mi bai links òf mi bai rèks. Mi ta mi ta splika tambe e pakiko mi ke bai links òf mi ke bai rèks. Kiko mi ke logra ku baimentu links i baimentu rèks. Anto den kuantu tempu mi ke logr'é. Na ki manera mi ta bai midi ku mi a logr'é. Anto esun pida di mas importante òf kisas e dos kosnan di mas importante den e dokumento ei. Kon mi ta bai finansi'é? Kon mi ta bai pag'é? Kuantu ta bai kosta? Anto e otro un pida ku ta importante, kon mi ta bai logra ku ta kumpli kuné? Si mi tin ku usa palabra hulandes, kon mi ta hasié afdwingbaar, kon mi ta hasié obligatorio, kon mi ta hasi ku bo ta kumpli kuné? Anto e otro, finansierbaar, kon mi ta hasi pag'é, kon mi ta hasi finansi'é i fe unda mi ta saka fondonan pa mi pag'é. Deporte, e eskoho ku mi ta hasi, e por ta mará, e por ta kontesta riba tres kos. Sea mi ta premirá algu, mi ta sintá den mi balkon di kas aki, anto mi ta premirá ku si mi no hasi e koi, mi ta bañá mi den un doló di kabes. Òf mi ke stimulá algu, mi ta sintá den mi balkon di kas aki, anto mi ta bisa konfidó, e e, Si mi stimulá tal kos, e ta bai tin duna mi tal benefisio, òf e ta reakshon riba un desaroyo ku ta sosodiendo. Mi ta mirando un desaroyo ku na mi pareser e ta enserá un desbentaha pa mi, mi tin ku reakshoná riba dje. Òf mi ta mirando un desaroyo ku na mi pareser ta representá un ventaha pa mi, mi ta stimul'é. Dus e ta kuminsá ku hasimentu di eskoho. E ta kuminsá ku hasimentu di eskoho. Anto un di eskohonan ku bo tin ku hasi riba su mes tambe ta kon bo ta mira deporte riba su mes. Mi ta mira deporte komo resultado final, un produkto resultado final. Mi ta mir'el komo un instrumento pa mi logra un otro un meta. Of mi ta mir'el como un side product, un producto cu ta origina na momento cu mi ta haciendo un otro un cos, anto e tambe ta bon bini, pero no ta esey ta mi enfoke of no ta esey e cos cu mi ta cu mi ta dirigi mi mes. Awor kisas mi ta zona masha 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 complica, no? Pero hopi hende no, no tin manera fácil pa bo splika kos kompliká. O ki mi ke men kisas mi ta zona masha kompliká. Ora ku mi tende hende ta papia riba deporte, maneho di deporte, Javier, nan ta papia over di ku, por ehèmpel, ami tin mester sèn pa mi bai afó ku mi selekshon. Sí. Ami tin mester sèn pasobra tur siman mi tin ku kore buska un kantidat di mucha, mi tin mester sèn pa mi buta gasolin. Ami tin mester sèn pasobra mi tin ku kumpra material pa mi pida tim. Ora ku mi ta tende nan ta papia i vlug riba kiko gobièrnu ta hasi òf no hasi, ta riba e kosnan ei nan ta papia. Awor ta esei ta e lokual ku mi tin mester, Javier? Ami tin ame con e condicionnan, condicion pa mi por organisa deporte den mi pais. Pakico lo mi tin cu hinca cen den abo core busca mucha bay bin pa bo bay cu un seleccion? Pakico? Ki ganashi pais tin cu esey si of no? Anto ora mi ta haci e preguntanan ey, mi ta haci e pregunta ey pasobra mi ke baha talisá bisando ku e kos ei no tin un balor, pero ta kontestando e pregunta ei, bo ta bai haña e ora ei ku bo ta bale la pena bo hasi eskoho pa invertí den e huki ei, sí òf no. Partisipashon, partisipashon, laga mi kisas buska un guera. Sé ku nos na Kòrsou aki nos ta haña partisipashon na Williamsport, nos ta haña koi masha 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 importante mes, nos ta broma, nos ta bai dies bia konsekutivo, nos ta kampion mundial. Klaro ku mi ta gun e hóbennan ku tabata ta den e selekshonnan, klaro ku mi ta gun tur esnan ku a bai. Pero den terminologia di tin efekto pa e pais, Kiko presis e dies bianan ku m'a bai Williamsport kuné? Kiko el a trese pa e pais, pa ekonomia? Kiko presis el a trese pa e hóbennan mes ku tabata den e selekshon? Na ki manera el a turn out to be un oportunidat pa e suidadano ei pa e tabata tin un balor agregá p'e den komunidat? Ora ku nos ta papia over di maneho pa un pais, nos ta papia over di un pida eskoho ku nos ta hasi ku mester hiba na un balor agregá pa bienestar general di e personanan di e pais òf di e miembro individual di e pais. Ku si mi ta ku si mi ta firma un kantidat di pelotero ku ta buta den korant ku mi ta firma un kantidat di beisbolista hóben serka nos de edatnan ku ainda segun nos leinan nan mester ta sintá den banki skol ta studia pasobra nan ta leerplichtig. Nos ta mira nan, nos tur ta mira nan, mi tambe ta mira nan. Nan ta firma, nan ta bai Santo Domingo, anto Javier nos tur sa di kada sinku, dies ku bai, kuantu ta yega, kuantu realmente ta yega. I nos tur sa tambe kiko ta pasa ku esunnan ku no yega, nan ta bin bèk. I ora ku nan bini bèk, de facto nan ta un suidadano ku no tin sufisiente lokual ku nos ta yama na hulandes startkwalificatie, nan no tin sufisiente preparashon pa nan por mantené nan mes den e ekonomia, sea aki nan na Kòrsou òf na kalke otro parti di Reino Hulandes kaminda ku nan skohe pa nan bai biba. Nan no tin e. Konsekuentemente nan no por mantené nan mes. Nan ta keda kisas pa largu tempu un persona ku a ser firmá. Nan legacy ta bisa, ta bira ami a wòrdu firmá. Pero e lokual ku e tin mester realmente den komunidat, e mester tin un preparashon pa e por partisipá den ekonomia. E mester tin un preparashon pa e por hasi eskoho i profilá su mes komo un tata di famia, un mama di famia. E pida ei, e no tin. Kon loko mi ta papia? Javier, nos tin aki nanan den nos sentro di korekshon i detenshon, nos prizòn. Nos tin demasiado, nos tin lamentablemente demasiado hende ei denan ku ta ta deportista ku talento. Ku a haña nan den difikultat ku lei. Anto no kalke difikultat, difikultatnan ferfelu. Anto trobe mi ta puntra e ora ei, Kon bin? Den nos manera kon nos a atendé ku nan? Awor, awor Anto, wak, wak, wak e reakshon aki di, di Phil, no? Pasobra por ta nos tin ku bai yega inanan. Phil ta bisa ku nan ta p'esei um, tabata tin studio den region kaminda hóbennan lo tabata tin un win-win situation. No por ta asina ku un kaminda den maneho di, di pais nos mester kambia nos sistema anto modo ku bo por tòg tene e hóbennan aki den un balansa di edukashon pero tambe hasiendo e deporte ku nan kurason ta bati p'e. Bo sa mi ke but'é duru duru riba mesa, nos no tin maneho di deporte. Mi ta but'é gewoon duru duru riba mesa, lokual ku nos tin ta un par di, laga mi yam'é, pensamentunan ku ta butá riba papel, anto riba dje nos a plak e palabra maneho di deporte. Ami personal, ami lo no ke ni papia over di maneho di deporte. Mi ke papia over di maneho di desaroyo di talento riba bida baranka aki. E por ta den arte, e por ta den músika, e por ta den whatever otro, entre otro den deporte tambe. Si mi dirigí mi mes riba desaroyá e hende den su máksimo, pa e hende su potensial ke tin, sea ku ta un e ta òf ku ta shen e ta, e desaroy'é a lo máksimo, anto mi ta buta instrumento aserka ku ta fasilitá e por desaroyá su mes komo hende. Desaroyá su mes komo hende. Anto ora ku mi buta instrumento aserka ku e por desaroyá su mes komo hende, Outomátikamente un dje instrumentonan ei ta enseñansa. Anto un enseñansa ku ta krea oportunidat. Awor bo por hasi dos kos. Bo por bisa, anto aparentemente na 2012, 2013 esei tabata pensamentu di un polítiko, Bo sa, pa mi no ta importante unda e haña e oportunidat di enseñansa ei, basta e enseñansa ei ta di tal manera organisá ku e talento ku e tin ei ta pay off p'e. Sí. Ku e por no solamente usa e talento pa den e sistema di edukashon ei e por haña entrada, e por haña manera pa paga su estudio, Pero, ku e enseñansa di di tal manera ku e enseñansa ta oblig'é pa banda di desaroyá su mes komo atleta, primordialmente e desaroyá su mes komo hende. Komo hende. Sí. Den nos deporte nos tin demasiado atleta ku ta sumamente, sumamente bon téknikamente komo deportista, Nan ta super talentoso, pero lamentablemente nan habilidadnan como hende no ta desaroyá. Kisas mi ta ofendé hende, mi no sa, pero ta único manera ku mi por splika ta dikon den un futbòl kaminda ku nos ta aspirá pa nos yega mundial, mi ta mira futbolistanan talentoso ta bringa ku otro, ku e otro choka riba vèlt, ku te hasta ku te hasta kastigunan kaminda ku tin ku Na moda di bista kastigá e hende kansi pa bida largu pa nan no ni pasa ban di vèlt mas ta kai. E aspekto hende den e atleta e ta te asta mas importante ke talento ke ku e atleta tin. Un atleta no ku ta hende pero sin sin talento mi por hasiele un bon atleta. Pero un atleta talentoso, sin e aspecto hende desaroyá den dje, e talento di dje no ta yega ningun kaminda. Anto si mi bai den direkshon di kiko ta nos tópiko, maneho di deporte. Maneho, si. E maneho mester fasilitá desaroyo di hende. Anto e maneho mester ta sufisientemente habrí E maneho mester ta sufisientemente habrí pa komprondé ku ora ku e hasi su mes e pregunta, Na ki manera mi ta bai finansi'é? E mira ku seka nos akinanan nos no tin e espasio finansiero pa nos por karga e gastunan ku ta mará na desaroyo di hende. Anto pa esei nos a eksplorá i nos a akseptá posibilidadesnan ku tin rondó di nos. Si ta esei ta mi punto di salida, Javier, anto e ora ei, bou di sirkunstansia ei, un studiamentu den region ta bira posibel. Javier, na 2016 nos tabata tin shen hóben studiante atleta aktivo na Merka. Nos a tin mas studiante ta studia den region, pero e kombinashon studia i deporte nos ta tin shen. E shennan konhuntamente tabata risibí seishen mil dòler. Nan tabata risibí na scholarship. Esei ta sifras di 2016. Despues di 2016 e asuntu bira un asuntu polítiko, m'a keda lofe dje. Pero den terminologia di maneho e koi tabata sumamente interesante. 600 mil dòler no ta 1.2 miyon. Ta 1.2 miyon ku ta ser finansiá den desaroyo di mi hendenan. Otro hende ta willing na paga pa desaroyo di mi hendenan. Di bo hendenan ki na kas. Den terminologia di eskoho Bo ke bo ke splika mi ta kua argumento bo ta bisa mi no ta skohe pa laga otro hende paga pa desaroyo di mi hendenan? Anto e ta pidi mi nada, e no ta pidi mi nada bek p'esei, Javier. E no ta pidi mi nada bek. E ta desaroyá nan, anto ora ku nan kaba di desaroyá, ora ku nan kaba di studia, nan tin 60 dia pa nan sali for di Merka. Nan mester bai kas bek. Anto kiko ami ta haña? Mi ta haña un hende ku a desaroyá su mes komo hende, e tin un edukashon. Edukashon ei ta posibilitá ku e por partisipá den ekonomia lokal. Partisipando den ekonomia lokal e por garantisá ku e por mañan ku Dios ke garantisá pa su mes un famia, un bienestar sosial. Anto si apar si akaso su talento deportivo ke tabata tin tabata asina eksepshonal, e por skohe pa e drenta den industria deportivo ku ta beisbòl, ku ta futbòl, ku ta natashon, ku ta whatever ke ke ta, sòftbòl, e por skohe pa e drenta ei den. Pero si su si su talento no tabata ta asina ei, e maneho ku nos a hiba a krea kondishon pa e por a desaroyá su mes, bira un hende ku ta produktivo den e komunidat, un hende ku por mantené su mes den e komunidat. E ta e ta kuminsá, Javier, na komprondé e ke palabra maneho ta para p'e. Anto e palabra maneho ta para pa eskoho. Anto e ora ei, Javier, Si nos wak e partidonan ku a bai elekshon awor aki, esnan ku a saka asiento, si mi mester evaluá krítikamente e lokual ku tin butá riba mesa aki, kiko ta nan pensamentu, tur di un òf otro manera ta papia ku bo over di ku nos mester sania ekonomia, nos mester sania e parti finansiero. Algun a bisa alguito riba enseñansa. Sí. Algun masha poko mes a bisa algo riba deporte, pero niun di nan no a bisa algo over di desaroyá e hende p'e ta hende riba e baranka aki. Awor dikon mi ta bisa bo esei, Javier? Pasobra den ami su disertashon ku mi ta dunando bo awor aki, ku mi papia ku bo over di hasi eskoho, a skohe pa nos ban traha riba ekonomia, a skohe pa nos ban traha riba e parti finansiero. Javier, ami ku bo tur dos ta tata di famia, tòg? E bianan ku nos a skohe ku den kas nos mester ban dirigí nos enfoke riba sòru pa tin sufisiente sèn, e pida parti di lokual ku ta duna bienestar na e miembronan di nos famia, e pida parti ku ta buta ku ta hasi dushi pa e muchanan, el a kai afó tòg. Korekto, korekto, si. Balansa, e balansa ei entre hasi kosnan ku ta leuk en aardig, hasi kosnan ku tambe ta nesesario, nan ta bira e ora ei, nan ta bira e ora ei despues di e, despues di e interes finansiero ku tin. Mester spaar, mester kumpra outo, mester sòru pa drecha kas, mester sòru pa mantenshon. Ta sobra muchu espasio pa mi traha riba kos leuk pa e hóbennan. I den nos pais, e gobièrnu den e añanan ku a pasa, e manera ku tabata dirigí riba saneamentu di e aspekto finansiero. Den de laster añanan, e lokual ku deporte a haña na invershon, e no a bin for di gobièrnu, el a bin for di organisashonnan manera Refineria Isla, for di sektor bankario, for di sektor di seguro. Refineria Isla a pòmp miyones, realmente miyones nan a pòmp den den nos sektor deportivo. Ta nan tarea e ta? Ta I bo nan ta mira tarea e dia nan primordial tin mas, hasi esei? nos a kai atras inmensamente pa ku ku deporte. For dia refineria kai afó, bo ta mira tambe ku Ayo, asuntonan di deporte a bin muchu mas dolé kabes den dje. Exactamente, exactamente. Anto e e e ta bai bek na eskoho ku nos tin ku hasi. Nos nos por diskutí, nos por diskutí, kombersá i kere mi. No ta un diskushon muchu difísil. Nos tur lo bisa e e wanta mester drecha SDK. Nos tur lo mester bisa e wanta mester drecha fasilidatnan deportivo. Nos tur, mi ta di akuerdo. Pero anto era mi ta bira puntra bo pa ken, pa ken, pa ken Javier, pa ken, pa ken. Paso nos deporte tin un par di ironia no masha straño mes den dje. E mesun deporte ku nos ta bisa, e mesun pida baranka ku nos ta bisa ku ta kolmá ku talento deportivo, ku nos tin talento na kada punta e anchi, ku nos para di kada dies mucha ku pasa, sinku ta sinku tin abilidat, e otro sinkunan ta talentoso. Javier, den mesun pais i na e momento aki no, tur e disiplinanan deportivo ku nos tin tur ta bludu muri pasobra nan no ta haña sanger fresku ta bin djabou. No tin mucha ku ta skohe pa praktiká deporte. No tin. Sí. Des awor atrobe nos por diskutí masha largu mes over dje koi, anto tur hende lo bisa bo si no, pasobra awendia e hóben e ta dibertí na otro manera, E ta mas bezig ku weganan elektróniko, e ta mas bezig ku su telefòn, e ta mas bezig ku social media. Ta bèrdat. Pero no tin stimulashon di deporte, no tin stimulashon di aktivá e hóben na edat hóben pa e ta aktivamente bezig. No tin. No tin. No tin deporte eskolar. Anto no ta pasobra, no ta pasobra kisas un un organisashon manera FDDK no ke, e ta simplemente pasobra e kondishon sa deporte eskolar nan no tei, nan no ta in place. Ta ken tin ku bai trèk deporte eskolar? E dosente? E docente na school ku ya kaba no tin tempu pasobra e programa ke tin ku drai. Anto tin hopi hopi laat mi bisa gritonan awor ku ta bisa ku tende mester saka deporte for di e ministerio di enseñansa hasié algu sea riba su mes òf hink'é bou di un otro ministerio manera esun di salubridat, anto di einan wak pa yega na mihó finansas, mihó maneho pa deporte. Abo ta kere esaki lo por yuda e totalidat di deporte? Ban atrobe Javier, ban atrobe. E motibu pakiko mi ke sakele esei ta importante. Si e motibu pakiko mi ke sakele ta, ta pasobra kaminda mi ta butele, mi tin mas posibilidat pa mi organisá i krea e kondishonnan pa e hende por desaroyá su mes, mi ta di akuerdo. Pero si e motibu ta ta pa mi haña mas sèn, Mi ta bolbe puntra bo atrobe, haña mas sèn pa bo hasi kiko? Haña mas sèn pa bo hasi kiko? Kiko presis bo ke hasi ku e hañamentu di mas sèn ei? Bo, bo, bo ta komprendé, bo, bo, bo ta komprendé? Dus e, e promé, e promé kos ku bo tin ku hasi, bo tin ku hasi un eskoho. Anto na mi pareser, nos ta papia over di deporte, pero no, nos no mester papia over di deporte. Nos mester papia over di e produkto hende na Kòrsou. Kon mi ta desaroyá hende na Kòrsou? Anto pa mi desaroyá hende na Kòrsou, na mi pareser, mi tin dos área. Mi tin e área famia, eidennan mi ta pone base di desaroyo, anto mi tin e área skol. Den e skol mi ta buta e base di desaroyá su kompetensianan, anto desaroyá su konosementu pa e por mantené su mes. Awor, den totalidat mi ta bisa kua ta instrumentonan ku mi por usa. Un di e instrumentonan ku mi por usa ta deporte. Den salubridat nan no ta interesá den deporte. Den salubridat nan ta interesá den moveshon. Pasobra salubridat ta wak e hende for di punto di bista di salú. Dus salubridat lo pone aksento riba ban aktivá hende pa nan move. Dus salubridat lo ta interesá den moveshon, e ta interesá den na ki manera lo mi lo por laga e persona move, keda den moveshon pa evitá ku mañan e ta bira demasiado gordo, pa mañan e ta evitá. Esei no ta deporte, esei ta un otro área di henter e asuntu. Si mi bot'é bou di sosial, Aya banda ya, nan interes ta pa e persona evita stress, evita kosnan ku ta buta un preshon riba e bida sosial. Dus nan ta mira deporte for di kisas e pida parti rekreativo. Nan lo no mir'é for di e punto di bista òf kompetitivo. Si abo puntra ami, unda ami lo ke buta deporte? Ami lo ke buta deporte bou di ekonomia. Dikon? Pasobra kisas nan si lo rekonosé i mira e balor ku deporte por tin pa nos desaroyá un ekonomia ku ta basá riba nos produkto talento. Anto ku nan si lo duna e ora ei e kondishonnan ku bo tin mester pa mi organis'é komo tal. Deporte ta di cluster huntu ku e enseñansa, siensia i kultura. E cluster ei un ta zomar el a bin. Un ta seka nos so e ta di cluster asina ei. Si nos wak e modelo europeo, tambe nos ta mira ku tin un vínkulo einanan. Nos no, nos, nos mester hasi un diferensia entre e deporte kompetitivo ku nos ke mira, ku mi titulá kampion mañan ku Dios ke, no? M'a titulá kampion mundial di beisbòl, m'a titulá kampion mundial den karate, den sòftbòl, m'a titulá kampion mundial den dam, den pingpong. Javier, e ta bira interesante pa pais na momento ku mi identifiká na ki manera e título ei, na ki manera e hornada ei, na ki manera e desaroyo ei, e ta hiba na bienestar p'e sobranan ku a keda na kas. Anto mi por kontestá bo e pregunta ei. E ta krea oportunidat pa trabou. Si nos wak un ekipo di futbòl ku nos tur ta namorá di dje, no? Bo ta mira diesun hende riba vèlt? Bo ta mira un banki ku dies hende kisas sintá riba dje? Pero tras di dje, no? Tras di e bintidos hendenan ei, bintiun, bintidos hendenan ei, bo tin un, bo tin un grupo masha grandi mes di otro profeshonal ku ta traha pa nan por profilá riba vèlt. Bo tin un hende ku, bo tin un abogado, bo tin un hende di merkadeo, bo tin un dòkter, bo tin un, bo tin un nutruista, bo tin te hasta un wèrster, bo, bo tin un kantidat di hende den e back office ei. Anto nos tin deportenan ku ta hopi hopi, nos ta yama nan arbeid intensief na hulandes. Ta generá hopi man, hopi labor pa esunnan ku bo ta mira riba vèlt ei. Bo tin ku kambia bo manera kon bo ta mira henter e área ei, henter e disiplina ei. E úniko kaminda ku mi por hasié ta den mi maneho. Deporte ta bai hopi mas leu ku entrená un par di mucha, sali bai pafó, bai partisipá den un kampionato bin kas bèk ku un título. E ta bai hopi mas leu ke pida ei. Pero nos mester ke mira esei. Awor Pero, pero aki, e ta a mi mustra, parece. e ta mustra manera kos ku nos no ta konsiente di esaki, paso tur loke ku nos ta papia di deporte ta e sakrifisio di e entrenadornan, e sakrifisio di e muchanan, e logro di e e e deportista, mi no muchanan, pero e logro di e deportista, anto kon ta hasi finansiá esaki, no sabi nada mas. Pasobra nos ta pensa short term. Nos ta pensa djawe pa mañan. Nos no ta pensa djawe pa otro mañan i awe pa kisas aki un par di tempu. Si bo pensa short term, te resultado pa mañan so ta interesante. Tof djesei so nos ta papia. Tof djesei nos ta papia. Pero si bo ta pensa long term, bo ta kuminsá wak henter e área ei, bo ta kuminsá wak e otro. Anto long term òf short term ta un eskoho e ta. E ta kuminsá Javier na ban bèk, na ban hasi un eskoho. Kisas e personanan ta pensa ku ora ku nos dos ban kòmbersá riba maneho di deporte, e ta bai bira un vlugmentu riba lokual ku señor Marilyn Alcalá Waley a hasi òf no hasi, riba lokual ku par a hasi òf lag'e hasi. Bro, ami no ta interesá den lokual ku nan a hasi òf lag'e hasi. Sí, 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 sí. Ami lokual ku ami ke hasi ta pa nos kuminsá na realmente komprondé e pida palabrita maneho. Kiko ta? Kiko ta para p'e? Anto wel degelijk nos tin un maneho. Pero e maneho ku nos tin ta dirigí riba moveshon. E no ta dirigí riba krea kondishon pa nos saka lo máksimo for di e personanan, hóbennan ku nos tin un talento. Anto trouwens Javier, No ta nos hóbennan so tin talento deportivo. Nos tin entrenadornan riba pida baranka aki ku esun tiki, esun tiki ku nan tin na kondishon, nan ta saka lo máksimo for di e atleta. What about nos kuminsá na pensa na eksportá e abilidat ei? What about nos kuminsá na pensa ku e tende entrenadornan ku nos tin aki nanan? Cuba ta hasi e tòg? Cuba su entrenadornan ta rònt mundu kaminda ku nan ta entrená hende. Entre otro na Kòrsou aki mes. Na Kòrsou aki mes nos tin entrenadornan ku ta bini for di Cuba. Hulanda ta sinta warda ora ku nos kaba di desaroyá nos atletanan den atletismo, anto e ta hasi uso di nan. Dikon nos no ta pensa riba ku nos ta sera un joint venture ku Hulanda, anto nos ta bisa nan, ey laga bo atletanan bin aki bou nan. Bo ta paga nos un montante, nos ta entrená nan, bo ta haña un halffabrikaat, anto e ta kaba di pik seka boñanan. Dus nos tin produkto ku nos por eksportá. Nos tin materia prima ku nos por eksportá. E ta rekerí di nos ku nos ta pensa na otro manera riba henter e área. Bròder, mi ta sintá den balkon, mi ta kòmbersá ku bo, mi ta sa mi tende manera dies outo pasa kaba riba e autoloze zondag aki. Kòrsou. Pero, Awor, di kon, di kon nos no a yega einan nunka, Ento? Nos ta kompliká, nos, nos, nos ta sumamente kompliká. Nos, kiko mi ke mende ku kompliká? Nos tumadó di desishonnan, nan enfoke awor aki, no awor aki, nan enfoke den de laster eh, 20 añanan, kisas te hasta 30 añanan, tabata riba kon nos ta solushoná Ata un auto mas ta pasa. Kon nos ta solushoná nos asuntunan finansiero. Den de laatste 20, 30 aña, e yu Kòrsou komo hende, e no tabata ta e enfoke. E lokual ku tabata e enfoke di e tomadó di desishon tabata ta e aspekto finansiero, kon, kon mi ta solushoná esei. Nos komportashon tabata dirigí riba esei. Nos no hasi muchu bon trabou den esei tampoko, pasobra si nos a hasi si nos a hasi un bon trabou, nos lo no ta sintá den situashon ku nos ta sintá awo aki ku Koho, ku Hulanda, ku de todo. Pero den un den un situashon kaminda ku e enfoke ta riba e aspekto finansiero, hopi bia e hende ta bini na di dos, na di tres, na di kuater, na di sinku lugá. Desaroyo di hende no tabata ta nos promé lugá. Bo ta mira kon nos ta struggle den enseñansa, bo ta mira kon e sektor salubridat ta struggle, bo ta mira kon e sektor sosial ta struggle, anto bo ta mira kon den e sektor hudisial nos ta piki, nos ta piki e resultado i nos ta paga e prijs p'e. Pa deporte haña un oportunidat, Javier, nos mester logra ku e paradigma ta shift, ku e enfoke ta kuminsá na shift, ba maske ta un tiki for di riba e aspekto ekonómiko so, finansiero so, den direkshon di hende. Si nos no logra den esei, Javier, hamas nos deporte lo haña oportunidat. Hamas. Asina simple ta. Unda nos tin ku kuminsá pa nos yega einan? Unda nos mester kuminsá despues di dia diesun di mei ku Parlamento nobo sinta? Parlamento nobo of Parlamento nobo e mester kuminsá promé ku diesun di mei ora ku Parlamento nobo sinta. E mester e mester kuminsá awor aki ku nan ta negoshando e akuerdo polítiko, e lokual ku nos ta yama regeerakkoord. E lokual ku na hulandes nos ta yama regeerakkoord ei, pasobra ta eiden bo ta ankra unda bo aksento ta bai drumi. Bo aksento ta bai drumi riba e aspekto hende, bo bo aksento ta bai drumi riba e aspekto finansiero ekonómiko òf bo ta buska un balansa. Eiden e mester ta. Si mi tende kon nan ta vlug riba koho, ora ku hendenan ta zunda vlug riba koho, bo ta haña impreshon ku hey wanta, kisas nos ta realisá ku sen, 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 awor nos a skapa e asuntu finansiero, pero pashènt a muri. Dus kisas, kisas nos tin. Bo, bo, bo sa, bo sa, nos ta papia over di people orientated. Sea mi ta dirigí riba persona òf mi ta dirigí riba tarea, task orientated. Anto ta un eskoho e ta. Ta un eskoho ku nos mester hasi. Nos mester hasi eskoho ei komo esnan ku ta tumadó di desishon. Awor ta hopi mas fásil pa mi skohe naturalmente pa mi wak kon mi ta realisá un miyon, dos miyon, pasobra ta mas fásil. E ta mas fásil, e ta mas visibel, e ta mas tangibel, mi ta mir'é, mi por midié, e ta hopi mas fásil ku pa mi skohe pa mi ban traha riba hende. Pero si nos no skohe pa traha riba hende, e áreanan ku ta hasi hende hende, ku ta buta hende desaroyá, entre otro e área deporte, nos ta pèrdè, Javier. Nos ta pèrdè. Sí. Nos ta pèrdè, anto otro aña ku Dios ke, nos tin minsa binti piko òf trinta i piko grupo di deportista, kaminda nan mayornan ta paga na fòrti, pasobra nan no haña finansiamentu pa muchanan bai afó, nan falta bala, nan falta uniform, enton bo ta haña un atleta um, di nos na Merka ta bisa, ok, laga mi yuda ku pasashi, e otro ta bisa, laga mi yuda ku bala, anto asina nos ta keda ketu bai sin ku nos yega na e maneho di e hende ku nos mester kambia. Anto e anto e ta keda na yudamentu, anto ami ta puntra bo e efekto. Tende, Sí. ku, ku, tende, no ta, no ta, no ta obligashon ni tarea di niun deportista ku a traha duru, traha sumamente duru pa yega kaminda ku el a yega, pa e ta karga gastu di doló di desaroyo di pais. Poko dia pasá nan ei no, un hóben atleta, beisbolista, el a disidí ku e ta beisbolista, pero el a disidí ku den un bario, Koraspèk, e ta yuda den drecha un vèlt. Pero un par di hende den beisbòl a subi amo su lomba kritikando ku e tende ki, ta seka nos bo tin ku trese bo sèn. Te a trap'é! Te ta lucha p'e! Te ta den gym ora ku abo ta drumí. Te ta kore risiko. Te ta wanta preshon ora ku miyones di hende na Merka ya ta haña ku e mester a hasi o laga e hasi. No ta su tarea esei. E ta nos obligashon. Nos akinan na Kòrsou. Nos ku ta skohe. E ta nos obligashon, nos ku ta tuma desishon polítiko pa ku e pida baranka aki. E ta nos obligashon komo ámtenar pa ora e tumadó di desishon polítiko, ora ke bini, kada be mi mustr'ele, keda mustr'ele, e nan mi wak kon mi ta bira den awor ki si. Se lus, gun e lus ta bai, ta bira skur. E ta, e ta nos obligashon komo ámtenar, e ta ami su obligashon komo un señor beleidsmedewerker ayenanan den Ministerio Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, pa kada be atrobe mi mustra riba e tende. Pakiko mi tin ku inbertí den e hende? Pakiko mi tin ku inbertí den e hóben? Pakiko mi por usa padvinderij? Pakiko mi tin ku desaroyá verkennerij? Pakiko mi tin ku desaroyá Antilliaanse meisjesgilde? Pakiko mi tin ku desaroyá kondishonnan pa deporte? Pakiko mi tin ku desaroyá pa hóbennan por praktiká músika na Kòrsou? Pakiko? Kiko ta e link ku tin entre e abilidat, e tek, e, e, e talento i e fortifikashon i e salú di mi ekonomia? Kiko? E ta nos, e ta nos obligashon, Javier. Kombersá ku Anthony Guillermo riba deporte i desaroyá deporte, ami lo kombersá ku bo riba kon nos ta desaroyá hende, anto kua instrumento nos ke usa pa desaroyá hende. Ku bo papia ku mi over deporte di forma, mi ta bisa bo, wèl, bo sa kiko ta pasa, ku tur rèspèt, ami no a mira na ki manera e deporte di nos den e laatste binti añanan aki a forma nos hendenan. Nos a piki demasiado fruta amargo di falta di formashon serka nos talento deportivonan. Kiko ta buta, kiko ta indusí ku un deportista ku ta na kaminda pa bai representá nos Den selekshon di futbòl ta kai pasobra el a transportá droga. Kiko? Kiko ta buta ku un ku un talento musikal ku ta den un banda ku tur sort di fama ku por tin ta bai laga su mes wòrdu sedusí pa transportá droga? Kiko? Kiko ta buta ku un deportista talentoso, maske ku ta serka nos e tonga futbòl den nos regionnan di mas altu, ta kue un linesman choka o linesman ta kue choka o ta kore trai rèfi. Kiko? E lokual ku ta pone ku nan ta kai kosnan ta pasobra nos no a sa di inbertí den e atleta komo hende. E atleta na promé lugá ta hende. I na di dos lugá e ta un atleta. Ban pa parte final aki nan, mi ta mirando ultimo dianan aki den den e e e deporte rei, deporte di futbòl, hopi moveshon, hopi atkishon di di um deportistanan entre otro di aki na Hulanda, futbolistanan aki na Hulanda pa yuda selekshon. Um, skuchando bo di tur lokual ku bo a splika awe, so ami ta un djesnan ku ta bisa, hey, great, kontent di mira nos hendenan bin bin duna un man. Mi sa ku esaki lo bai tin efekto, segun mi nos tin otro kos di hasi ori. Javier, e ta sirbi nan karera komo deportista. Anto mi mi ta tuma nan na malu pasobra nan lokual ku ta nan interes ta na ki manera mi karera deportivo ta bai pay off pa mi. Mi ta tuma nan na malu, e ta esei ta e desishon ku nan tin ku tuma. Ami ta puntra mi mes na ki manera mi selekshon di futbòl ta krea perspektiva pa mi hóbennan aki na Kòrsou. Na ki manera mi selekshon di sòftbòl ta krea perspektiva pa mi damsitanan na Kòrsou? Na ki manera mi deporte kompetitivo ta krea perspektiva? Eseinan mi ta wak ora ku mi ta wak for di punto di bista di maneho. E ta krea perspektiva pa esnan den komunidat, si òf no? Ja. Sí, e ta, e ta crea placer. E, e ta crea, e, e, sí, ja, un rato y ora nos tur ta goza, nos ta mira nos selección, nos a cabe gana eh, den lockdown aquí, nos a gana un partido ey, si mi ta rata cuatro pa nada, nos a gana un selección, pero e ta crea perspectiva. Javier, e no ta crea perspectiva, no, ani pa e joven cu ta den selección, cu no tin trabou. E no por yega djaluna, e no por yega djaluna ku su karta di solisitut bisa e tende. Bo sa hopi aña pasá, no? Mi ta spera ku e dams aki no tuma mi na mal di mi menshoná su nòmber, pero ta un mucha muhé ku mi tabata fanátiko personal di dje. Sully Hoy. Sully Hoy ta yu di Aishel Hoy. Mucha Sí, ki mi ta tabata sa ku hunga debe di menshoná. softball. E ta tonga softball den Soto. Wel e mucha ki tabata den su pik, a kaba di subi pa dobla, nan sa di buta Pichingolo, ku ta ku ta ku ta kampion indiskutibel di dobla softball, nan sa di buta Pichingolo un banda. Sully hoy tabata ta un tremendo pitcher, tremendo pitcher mes, masha masha talentoso. Ruba tabata huur Sully Hoy den den vakansi grandi p'e bai bai fortifiká nan selekshon pa nan kompetí internashonalmente. Wow. Puerto Rico tabata ta huur Sully Hoy. Tabata pidiele den vakansi grandi nan ta paga tur kos e ta bai ayanana bai picha pa ekiponan. Sully a stop. Ora m'a top'é, mi di ku mi, Homber, mi amor, dikon bo a stòp, dushi? Bo ta den bo pik. E di ku mi, Tio, mi ta den derde jaar na una. Ora ku mi yega na mesa di solisitut, anto mi bisa, M'a blankia pichingol ayera tardi, ayera nochi, m'a gana kampionato, m'a sali Merka picha, m'a sali Puerto Rico picha, E funcionario di Haarlem no sa mes, en sa mes, en, en, en tin un idea kiko e koi ta. En sa mes kiko e koi ta. E koi no ta bis'é nada. E ke sa ku mi tin diploma, no. Kontrali Javier na Merka, ora ku e recruiter yega, ora ku e recruiter yega universidat òf college, anto nan ta buska trahadó, e promé pregunta ku e ta hasi, ken den e sala ta un studiante atleta? Atleta, si. Pasobra e ta mira e kompetensianan ku e studiante atleta mester a desaroyá p'e kombiná e bida tòf di deporte ku studiante huntu ku otro. Ayer anochi, ayer anochi, dos or di mardugá di Shanti mi yu ta app mi, Pops, I'm home. Yega kas. Nan a kaba e kore, nan a kaba di kore ocho ora largu den bus, saliendo for di Georgia pa nan bai bek Miami, despues ku nan tabata tin kuater wega, nan ta tin dos dia tras di otro, djabièrnè i djasabra, nan tabata tin dos double header. Miyan ku Dios ke djaluna meinta, Lishanti tin un test, examen. Examen. Dus awero, ora, awor aki se ku boko ta laat kabi, ami aki nanan, bandi di seis o shete or, nos dos ta bai Zoom pa mi yudele bolbe pasa den su examen pa mañan ku Dios ke. Sí. E recruiter merikano ta bisa E hende ku tin e disiplina ei, e hende ku tin e abilidat ei ta esei mi ke. Pasobra esei ke mende ku a bin tras e kamin, e por wanta preshon. Nos mester mira i nos mester skohe pa desaroyá hende den nos komunidat ku por atendé ku e pressure i ku por atendé ku e desafionan ku denter di e normal nobo aki, denter di e temporada nobo aki, nan por atendé ku nan. Sigur. Nos mester skohe Anto, i desaroyá hende. Na mi gradisí bo inmensamente ku bo tabata serka nos. Nos ta bula un ora bai asina ki kaba. Mi ta spera ku awe Hombre. pa tur esnan ku ta sigui nos, nan a siña mas di lokual ku nos ta papia di maneho. Nan ta komprendé ki direkshon nos ta bai tambe ku nos plataforma pasobra ta e nivel aki nos ke sigui brinda nos hendenan mas tantu posibel riba e plataforma aki. Anto bo sa mi tin ku bisa bo kos un bia nos hasi apelashon na bo pasobra bo sa ku souiso nos lo hasi apelashon na bo pa kalke un otro no solamente deporte diferente otro topiko mas pasobra nan mi bisa bosan ku Anthony ta ex polis e ta un akademiko den área sosial e ta traha komo komo senior beleidsmedewerker na GMN i e parti di deporte e parti di edukashon kaminda diferente área nos ta kòmbersá kuné kontinuamente ora ku e ta pegá òf ami ta pegá ku algun kos nan nan mi us'é asina aki ku algun situashon mental nos sa kon ta yama otro sigur sigur pa nos brainstorm ku otro. Ke men di Javier, masha danki mes pa ta huntu ku nos. Semper willing pa duna Como un di? aporte. Semper willing pa duna un aporte, mi te call, mi te bro. Sigur. Bo tin transmisión e dianan aki? Sorry? Bo tin transmisión e dianan aki di softball? Nos, no, awor aki ku e lockdown aki tur kos a para. Nos ta pensa asi pa otro siman ku Dios ke, den kuadro di Game On, nos bin ku un seri i ariba kon e hende por move i keda salú tòg den bisindario di kas mes. Ok. Esei tambe ta ku si Covid ta permití pasobra nos tambe nos tambe mester kuida. Sí, esei ta sigur. Esei ta sigur. Ey, masha danki mes. Laga nos bisa te otro bia. Ey, take care, cuida curva, so be good. Ok, bon. Cuminda muchanan pa mi. Esei tabata Anthony Guillermo cu nos a conversa cu ne, un programa sumamente interesante. Pa bo mira na e programanan aki, menos hende ta wak nan, pero juist esakinan ta programanan cu bo mester wak y sigui pasobra nan bo ta siña hopi mas for di dje. Share e programa pa bo hendenan. Bisa bo amigonan, ey, laga bo yunan scucha tipo di programanan aki. Tur djadumingo nos ta papia over di deporte, nos papia di sea cu deportista, cu coach, con ke ta, nos papia cu un politico mes, a modo di papia, pero dirigi riba e parti di deporte, anto nos ke logra pa nos por trece mas miyon informacion cerca di abo pa cu deporte. Manteniendo e nivel aki di programa, mañan cu Dios ke bo no por perde mañan cu Dios ke e programa di parti bo lider. Mañan lo bai tei David Dick den programa. Nos kolega Netty ta bai kombersá ku David Dick mañan ku Dios ke den e programa Asina Gustá, Asina Mirá ku ta di parti bo lider. E programa aki lo ta tres or di atardi na Kòrsou, ke men di ta nuebe or djenochi aki na Hulanda. Kòrda ku ora a bòltu shownan ke men nos orarionan aki na Hulanda ta bai schuif. Esunnan, no, na mi wak orario ku e ta. Si, aki na Hulanda nos ta bai schuif, na Kòrsou nos ta mantené e orarionan ku nos tin mas tantu posibel. Ke men di, join nos mañan ku Dios ke tambe. Join Tico den oranan di meinta. Join nos kolega Netty mañan anochi. Anto no lubidá keda like i keda share i keda bisa tur hende kon bo ta haña e kalidat i e nivel di entrevista ku su programanan ku nos a bin ta trese pa bo. Henry ba kapt'é. Si bo tin e komentario ei anto bo a kapt'é. Mi sa ku boso ta kòrda un bia den un live na ku Puk Alberto nos a menshoná ku nos tin masha gana mes pa David Dick t'ei anto bo ta mira aki kaba ku David Dick ta seka nos ku mi despues un siman i algu Netty ta move mes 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 no ta laga kos pasa anto sin mas nos ta bai keda duna bo e tipo di nivelnan aki. Phil, awor aki papiando ku Anthony Guillermo, mi ke sa bo tambe tin ku bin kombersá ku mi un poko, pero riba formashon sindikal. Ke men keda pendiente, nos ta bai app un bes aki pa nos traha un programa riba formashon sindikal, Phil. Pasobra mi ta kere ta topikonan ku nos mester mester trata riba plataforma aki pa asina keda yuda nos hendenan desaroyá nan mes mas i mas riba diferente área. Shonan tur, esaki ta tur kos pa awe. Bon siman, nos ta bisa bon siman di parti bo lider. Danki na tur reakshonnan, danki na esnan ku ta manda pa nos, ey, esakinan ta imitá, ey, esaki ta hasi mesun kos. Nos ta ñele tremendo, nos ta ñele master, nos ta gusta pa hende sigui nos, ke tu bai bo ta keda sigui nos, bo di trasnan bo ta keda sigui nos, nos ta keda lead bai dilanti, trek abo tambe ku ta huntu ku nos pa sigui bai dilanti den e bida aki. Shonnan tur, danki i te otro bia. Chau chau.